Rơkâo ayŏng adơi ta gleh wang, ta mŭt rai ƀơi sang anai. Ƀing ta čơdơ̆ng nao hơdră amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai ƀing ta. Ƀing ta mŭt nao hơdră tơlơi jơnum blung hlâo pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai. Jing Yang, Pô hrih pơjing, Pô pha brơi tơlơi hơdip dŏ hrŏm hơbĭt ƀing ta. Kâo mĭn ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Adai plei Breng. Ƀơi yang mơguah anai, ding kơna Ơi Adai Ama Kli An. Tơlơi jơnum hrŏm hơbĭt hăng anih kơkuh pơpŭ ƀing ta, laih anŭn pha brơi boh pơhiăp Ơi Adai. Kâo mĭn ƀing ta čang yang, amăng sang Adai plei Breng ƀing ta wơ̆t kơ klâo boh plei. Kơkuh kơ abih bang ƀing djru đaŏ. Guah anai tơlơi hiam drơi jăn ƀing ta lui sang đih ƀing ta. Ta rai ƀơi sang kơkuh pơpŭ, ƀing ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai kơ ƀing ta. Guah anai ƀing ta čơdơ̆ng mŭt nao hơdră amăng tơlơi jơnum. Rơkâo sang Adai ƀing ta lơ̆k mrô adoh, mrô 10. Ƀing ta adoh abih bang. Ƀing ta adoh jơlan sa, jơlan dua. Ƀing ta pơdơi bruă bĕ. Jơlan klâo ƀing ta gŭ dơ̆ng, ƀing ta adoh. Ƀing ta ăt dơ̆ng, ƀing ta pơđŏk hrŏm hơbĭt tơlơi phung ƀing djru đaŏ, kiăng pơklă hĭ tơlơi đaŏ ƀing ta. Ƀing ta čơdơ̆ng đŏk. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă. Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai. Laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pŏng Ñu pơ kơyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng hơdơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai, klâo klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih, Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir hơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta sa pran jua hrŏm hơbĭt rơkâo ding kơna Ơi Adai mă glaĭ an, iâu laĭ pŏk mông tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ ƀing ta guah anai. Rơkâo kơ sang Ơi Adai pơgop kơ amăng tơlơi iâu laĭ. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ih, Ơi Adai, Ama gơmơi dŏ amăng adai adih. Ơ Ama, gơmơi pơyơr đĭ kơ Ih tơlơi bơni hơơč yua kơ Ih hmâo khăp pap kơ rĭm čô gơmơi. Tơlơi khăp prŏng prin Ih Ama. Ih brơi Ană trŭn pơ lŏn tơnah anai, tŭ tơlơi gleh glan, tơl mơ̆ djai pơ kơyâo bơrkal. Ƀu djơ̆ dơ̆ng tui anŭn Ama, Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih, dŏ ber gah hnuă, ră anai iâu laĭ djru kơ rĭm čô gơmơi dơ̆ng. Ih nanao khăp kơ rĭm čô gơmơi, wai lăng rĭm čô gơmơi, gŏm grŏp rĭm čô gơmơi, amăng gah yŭ tơ ur tơlơi khăp Ih. Gơmơi bơni lu lin mă. Mông anai gơmơi nao pơ anăp Ih, kiăng jơnum kơkuh pơpŭ, dŏ ưm ang anăn Ih, hmư̆ asăp Ih. Rơkâo Ih Ama, dŏ hrŏm hơbĭt rĭm čô gơmơi, čơdơ̆ng mơ̆ng pô atăt dră, ñu mơdưm dăp, mă mơ̆ng mrô sa, truh kơ jưh, kiăng mơ̆n, rŏk tui djơ̆ tơlơi anŭn, anăm wơr bĭt ôh. Kiăng ba ƀing ană bă nao pơ anăp Ih, hăng tơlơi djơ̆, klă. Ăt kơ mơ̆n tơpul dŏ bơni Ih hmâo prăk rơmet laih. Rơkâo dŏ hrŏm hơbĭt ñu, kiăng ñu dŏ ư ang anăn Ih Ama. Hlơi kiăng ư ang kơ pô ñu, Ih ƀuh pơkra mông anai mơtam yơh. Ăt kơ mơ̆n pĕ gong brŏ dŏ mơ̆ng tơlơi mĭn ñu, kiăng ñu nao pơ anăp Ih, prăk rơmet laih tơm brơi dih, ră anai Ama, kiăng plĕ, hơ̆k mơak, ngă mơak pran jua Ih Ama. Ăt kơ mơ̆n amăng rĭm čô gơmơi, dŏ ber dŏ dơ̆ng, dŏ hmư̆ asăp Ih kơnh, kar kaĭ mơ̆n. Rơkâo Ih Ama, djru pran jua gơmơi, kiăng kơčăng, kiăng pơdưh, kiăng mĭn nao tuh yuh ƀơi anăp Ih Ama. Huĭ bă pran jua gơmơi ră anai tơlơi mĭn gơmơi. Pô gơmơi nao pơ anăp Ih, samơ̆ pran jua tơlơi mĭn gơmơi ataih huĭ mă yơh. Rơkâo Ih mơ̆n Ama, abih bang rĭm čô gơmơi čơdơ̆ng mơmŭt jơnum anai, kiăng tuh yuh pơ anăp Ih, đing tơngia pơ anăp Ih, pơyơr đĭ kơ Ih abih bang. Rơkâo Ama, dŏ hrŏm hơbĭt rĭm čô gơmơi, tuh mơyun hiam amăng mông mơnit jơnum, čơdơ̆ng mơmŭt truh jưh, hăng tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi hơđơ̆ng, bŏ tơlơi đĭ êm, mơak mơai Ama. Gơmơi bơni, gơmơi pơyơr đĭ hơdră gơmơi, čơdơ̆ng phŭn truh abih ƀơi tơlơi Ih wai lăng, gŏm grŏp gơmơi. Gơmơi iâu laĭ amăng anăn Ană Ih, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta, ƀing ta dŏ be̱r. Ƀing sang Ơi Adai ƀing ta lơ̆k hơbĭt mrô adoh, mrô 49. Tơdah kâo lăng pơ kyâo bơrkal, pơ anŭn Yêsu djai pô plih kâo. Anai yơh tơlơi akŏ tơlơi adoh. Mrô 49. Ƀing ta adoh jơlan sa, jơlan dua. Ƀing ta pơdơi bruă bĕ, ta adoh tŏ tui jơlan klâo, jơlan pă. Mông anai ƀing ta pioh kơ tơlơi adoh kơ ƀing hlăk ai, hlăk krah. Rơkâo kơ ƀing hlăk ai, hlăk krah pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh bơni hơơč Ơi Adai ƀơi guah anai. Bơni kơ tơlơi adoh ƀing hlăk krah kơ hlăk ai. Mơ̆ng anai sang Ơi Adai ta lơ̆k hrŏm hơbĭt mrô 39 amăng hră tơlơi adoh ƀing ta đŏk pơplih nao rai. Rơkâo sang Ơi Adai ta lơ̆k mrô 39 amăng hră tơlơi adoh gah klon ta đŏk pơplih nao rai. Kâo đŏk hlâo ƀing ta đŏk tŏ klon. Akŏ arăng pơ̆ng Yêsu pơ kơyâo bơrkal. Ñu jing sa čô mơnuih arăng pơrơmut hăng ƀu tŭ jum ôh. Sa čô mơnuih thâo rơngot hăng thâo krăn tơlơi ruă kar hăng sa čô arăng gom ƀô̆ mơta kơ ñu ƀu kiăng lăng ôh. Arăng hil kơ ñu, laih anŭn ƀing ta kŏn pơpŭ kơ ñu lơi. Samơ̆ ñu tŭ tơlơi rơka laih yua kơ tơlơi soh ƀing ta ngă, tơlơi soh ƀing ta gao tơlơi juăt. Ñu prŏp jŭ laih yua kơ tơlơi pleč ƀlơr ƀing ta, yua kơ tơlơi pơkơhmal lĕ ƀơi ñu, ƀing ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, yua kơ năm rơka ñu, ƀing ta hlao kơ tơlơi duăm ruă. Giŏng kơ tơlơi anŭn, ơi Pilat kơ tơhan teh Yêsu hăng hrĕ klĭ. Laih anŭn ƀing tơhan nao pơ Yêsu, lu wơ̆t hăng djik djak kơ ñu tui anai: Ơi Pơtao ană Yuđa dŏ hơdip hlŏng lar! Giŏng anŭn gơñu pah meng Yêsu dơ̆ng. Yêsu tơbiă mơ̆ng sang dơ̆ng mơ̆n. Ñu đua mŭk drơi ƀơi akŏ ñu laih anŭn ñu buh ao dai mriah. Pilat laĭ kơ ƀing ană Yuđa: Lăng bĕ mơnuih anai. Ơi Pilat laĭ: Ƀing gih mă bĕ hăng pŏng hĭ ñu pơ kơyâo bơrkal. Kŏn kơ kâo, kâo ƀu ƀuh tơlơi soh ñu ôh. Yêsu glăm kơyâo bơrkal ñu pô, laih anŭn ba ñu nao truh pơ čư̆, arăng mơnăn čư̆ anŭn Klang Kŏ. Ƀing Hêbrơ iâu anăn čư̆ anŭn Gôlgôtha. Pilat pơđar kơ arăng čih sa pŏk tơhnal laih anŭn yol ƀơi kơyâo bơrkal Yêsu. Ƀing ta bơni Ơi Adai. Tơlơi boh hiăp anai čih glaĭ kơ tơlơi ruă nuă Khua Yang Yêsu yua kơ tơlơi soh ană mơnuih ƀing ta. Ƀơi mông anai ƀing ta tŏ tui hơdră amăng tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Rơkâo kơ ƀing čơđai anet pơyơr đĭ tơlơi adoh mrô 45. Rơkâo kơ ƀing čơđai anet. Giŏng kơ čơđai anet adoh, ƀing čơđai prŏng ăt prăp rơmet mơ̆n amăng tơlơi adoh tŏ tui. Ƀing ta bơni kơ ană bă ƀing ta hmâo pran jua amăng tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ăt tŏ tui amăng tơlơi adoh dơ̆ng mơ̆n, rơkâo kơ ƀing čơđai prŏng pơyơr đĭ Ơi Adai amăng tơlơi adoh bơni. Mrô tơlơi adoh 186. Rơkâo kơ ƀing čơđai prŏng ƀing ta gŭ đĭ, pơyơr đĭ Ơi Adai amăng tơlơi adoh bơni ƀing ta kơ Ơi Adai. Guah anai ƀing ta tŏ tui hơdră amăng tơlơi iâu laĭ pơ ala. Rơkâo kơ ơi Ưn prăp rơmet amăng tơlơi iâu laĭ pơ ala. Tơlơi iâu laĭ ƀing ta guah anai, ƀing ta iâu laĭ amăng sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta. Blung hlâo ding kơna Ơi Adai ñu wai lăng anih ƀing ta pơ anai. Ơi Misen, pô djru bruă, ding kơna Ama Kli An, ding kơna Ama Daniel. Kiăng Ơi Adai mơ̆n pha brơi tơlơi rơgơi thâo amăng tơlơi git gai wai lăng anih kơkuh pơpŭ ƀing ta. Iâu laĭ mơ̆n amăng tơpul git gai amăng sang Ơi Adai, mơ̆ng wai čơđai hlăk krah hlăk ai tha hrăl. Đah mơi đah rơkơi iâu laĭ mơ̆n, ƀing wai sang hrup ơi Mô amăng anih ƀing ta pơ anai kiăng Ơi Adai mơ̆n pha brơi tơlơi suaih pral. Iâu laĭ mơ̆n ding kơna Ơi Adai ƀing pô pơtô pơyơr, ơi Bơk, ră anai ñu hmâo tơlơi ruă dŏ pơ sang. Iâu laĭ mơ̆n ơi Tuñ, ơi Lina, djru bruă amăng huyện Ia Grai ƀing ta. Amăng anŭn hmâo mơ̆n tơpul đuaĭ hyu, ăt dưi nao hrŏm hơbĭt. Ƀing ta iâu laĭ mơ̆n kơ pă pŏk hră hmâo čih đĭ pơ anai. Rơkâo sang Ơi Adai ta djru iâu laĭ hrŏm hơbĭt amăng pă čô čih đĭ hră anai. Kâo pơđŏk tui ñu čih, rơkâo iâu laĭ brơi rơkơi bơnai neh phaih, met Pek, bơ̆t xe Honda ruă đih sang pơgang, pô sang pơgang tỉnh, mơ̆n anŭn hră mơnuih sa, neh phaih, met Pek, đih sang pơgang tỉnh yua kơ tơlơi lĕ mơ̆ng xe. Mrô dua, iâu laĭ brơi anŏng Čing plơi Breng Dua. Hlâo adih ñu đaŏ laih, ñu lui wir 20 thŭn. Ră anai ñu wơ̆t glaĭ, guah anai ñu rai jơnum kơkuh pơpŭ amăng sang Ơi Adai ƀing ta. Ta iâu laĭ brơi ñu kiăng ñu hmâo wơ̆t glaĭ, kiăng ñu hmâo tơlơi đaŏ tong ten, kơjăp amăng Ơi Adai. Hră tal klâo. Ta iâu laĭ brơi neh Đañ đih sang pơgang, ñu čih mơ̆ng anai bệnh viện lao phổi. Kiăng ta mơ̆n iâu laĭ brơi ñu, kiăng Ơi Adai dŏ hrŏm, pơsuaih brơi tơlơi ruă blung hlâo, kiăng Ơi Adai pơkơjăp tơlơi đaŏ, hmâo tơlơi hơĭn kơnang amăng Ơi Adai. Pô tŏ tui. Kâo pơđŏk. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, kơkuh kơ phung sang Ơi Adai, rơkâo ding kơna Ơi Adai, phung sang Ơi Adai djru iâu laĭ brơi kâo hmâo tơlơi ruă viêm amidan. Brơi sa, hrơi sa anai, či reh ƀơi sang pơgang tỉnh, pô čih anai, Ama Hơ Ñuên, plơi Breng Sa. Hră tŏ tui dơ̆ng, djru iâu laĭ brơi met Lĭ plơi Breng Dua. Klăm kơnh 6 mông ñu nao pơ sang pơgang Sài Gòn dih. Kiăng sang Ơi Adai ta djru iâu laĭ brơi lăn ƀat xe đĭ. Kiăng nao hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Kiăng mơ̆n Ơi Adai pha brơi anai jrao. Ƀuh tơlơi ruă kiăng pơgrao tui hăng tơlơi Ơi Adai pơtô brơi kiăng ñu dưi hmâo tơlơi suaih. Anai jing kơ ayŏng adơi ƀing ta hmâo pơdah đĭ guah anai. Ñu thâo Ơi Adai jing yang kơ abih bang ñu hmâo tơlơi hơĭn kơnang amăng Ơi Adai. Anŭn yơh ñu rơkâo amăng sang Ơi Adai ƀing ta, djru iâu laĭ brơi amăng ayŏng adơi hmâo čih đĭ guah anai. Mơ̆ng anai ta sa pran jua hrŏm hơbĭt kâo ơi Ưn đĭ kơnăp anai, iâu laĭ pơala kơ ayŏng adơi ƀing ta hmâo pơdah đĭ. sai. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai, Pô bŏ tơlơi khăp, tơlơi pap prŏng prin hăng ană mơnuih gơmơi. Lăp ană mơnuih gơmơi pơpŭ bơni nanao amăng tơlơi hơdip rĭm čô. Samơ̆ hmâo mơ̆n tơlơi hơdip ană mơnuih gơmơi, ơ Khua Yang, ƀu hmâo tơlơi pơpŭ kơ Ih sĭt ôh, tơlơi hơdip tui pô kiăng đĭ sramaih. Laih dơ̆ng đăm hmâo tơlơi hơdip ka thâo đaŏ kơ Ih ôh, dŏ lu tơlơi pơmĭn, lu tơlơi ngă ƀu djơ̆ tui Ih kiăng ôh. Dŏ kơkuh pơpŭ kơ Yang pơkŏn, ơ Ama, abih bang tơlơi anŭn, ơ Ama ah. Gơmơi ƀu thâo hiư̆m ngă ôh, tơdruă ană mơnuih gơmơi ră anai kơnang kơ Ih pô pap brơi. Boh nik ñu kâo rơkâo Ih djru ƀing gơmơi hmâo đaŏ laih kơ Ih, kiăng kơ ƀing gơmơi hơdip tui Ih kiăng, hơdip tui Yang Bơngăt Ih gai, laih dơ̆ng hmâo tơlơi khăp hrup Ih khăp kơ gơmơi laih, ơ Khua Yang. Guah anai, kâo iâu laĭ pơala brơi kơ sang Adai gơmơi, rơkâo Ih djru kơ abih bang, Ih hmâo djru laih dôm ding kơna Ih mơ̆ng tổng hội adih, 29 čô kiăng kơ hmâo tơlơi kơjăp, tơlơi pơgop, thâo git gai, pơklŭn bruă rĭm boh sang Adai, kiăng kơ hmâo tơlơi geh găl, hmâo tơlơi hiam, hmâo tơlơi djơ̆. Laih rơkâo Ih djru mơ̆n, ơ Khua Yang. Rơma čô dŏ amăng pơala brơi amăng Gia Lai gơmơi kar kaĭ mơ̆n, ơ Khua Yang. Rơkâo Ih dŏ hrŏm gơñu, djru gơñu, hmâo tơlơi pơmĭn, hmâo tơlơi rơgơi, thâo kơčĕ bruă, amăng djŏp mơta bruă, ngă pơmơak Ih. Laih djru mơ̆n ding kơna Ih, rĭm anŏ anih, ơ Khua Yang. Ih hmâo yua, đa pô pơtô, đa khua pơtô, đa pô pơtô pơyơr, laih anŭn đa jing nai pơhrăm, laih anŭn djru mơ̆n kơ abih bang dôm tơlơi akŏ pơjing rĭm boh sang Adai, čang hmâo tơlơi kơjăp năp năp, ơ Khua Yang. Ơ Ama, kâo rơkâo djru mơ̆n sang Adai plei Breng gơmơi, Ih hmâo yua laih kơ sang anŏ ơi yă Mơsen. Ñu tha rơma laih samơ̆ pran jua ñu, laih tơlơi khăp Ih hmâo djru laih kơ ñu mă bruă kơ Ih, ơ Khua Yang, sui thŭn laih, ră anai ăt Ih dŏ yua kơ ñu, djru bruă wai lăng sang Adai plei Breng, rơkâo Ih djru kơ ñu hmâo tơlơi rơgơi mơ̆ng Ih pô, hmâo tơlơi kơjăp pran jua ñu kar kaĭ mơ̆n, ơ Khua Yang. Laih dŏ tui dơ̆ng kơ Ih hmâo yua kơ sang anŏ kơ ama Klian, laih anŭn ama Daniel, djru bruă ñu, kiăng hmâo tơlơi kơjăp nao pơ anăp. Laih dơ̆ng Ih hmâo yua mơ̆n, ơ Khua Yang, ama Klian hmâo đĭ bruă ñu phrâo ră anai, tơlơi bruă ñu lu bruă dơ̆ng, kơnơ̆ng kơnang kơ Ih pô djru kiăng ngă hiư̆m pă dưi pơgiŏng. Ơ Khua Yang, kơnang kơ Ih pô djru ñu dŏ hrŏm hơbĭt ñu, ơ Ama. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih djru mơ̆n, ơ Khua Yang, amăng sang Adai plei Breng gơmơi, ơ Khua Yang, Ih hmâo yua laih, Ih hmâo ruah laih, Ih hmâo iâu laih 12 čô tha sang yang, kiăng hmâo tơlơi rơnŏm, laih anŭn hmâo tơlơi pơpŭ tơdruă, thâo hluh nao rai amăng bruă mă, thâo ring ba, tui ba tơdruă, laih djŏp mơta bruă akŏ pơjing sang Adai plei Breng kiăng ngă hiư̆m pă, rĭm čô thâo hluh nao rai, djŏp mơta bruă dưi jing kơjăp năp năp, ơ Khua Yang. Ơ Ama, kâo rơkâo Ih djru mơ̆n, ơ Khua Yang, dŏ tui dơ̆ng, ơ Khua Yang, Ih hmâo djru mơ̆n ayŏng adơi, Ih yua ƀing ayŏng adơi pô pơtô pơyơr hrup hăng ama Klian, pap ñu, hrup hăng ơi Bưk, hrup hăng ơi Lina, laih anŭn hrup hăng ơi Tuñ kar kaĭ mơ̆n, ơ Khua Yang, Ih yua ƀing gơñu, kiăng kơ dưi ngă djŏp mơta bruă rĭm anŏ anih, Ih yua gơñu kiăng kơ djru, kiăng kơ dưi kơjăp kar kaĭ mơ̆n, ơ Khua Yang. Laih rơkâo Ih djru mơ̆n tơpul amăng sang Adai, ƀing wai lăng čơđai, wai lăng hlăk krah, hlăk ai. Rơkâo Ih djru, wơ̆t hăng ƀing ngă bruă tha rơma, ƀing gơmơi 11 čô, hrŏm hơbĭt hăng kâo pô, jing 12 čô, laih djru mơ̆n bruă ƀing đah kơmơi, kiăng hmâo tơlơi kơjăp năp năp. Laih djru mơ̆n ƀing đah kơmơi prăp pre laih tơlơi jơnum, tơlơi đah kơmơi phrâo hiam, jing hrơi anai, rơkâo Ih djru abih bang hơdră prăp pre klă djơ̆ tui Ih kiăng, ơ Khua Yang. Laih djru mơ̆n pơ anăp anai, ơ Khua Yang, amăng sang Adai ăt hmâo mơ̆n, kiăng kơ pioh hrơi mông jơnum ƀing tha sang yang, Rĭm anŏ anih rai jơnum amăng sang Adai pơbreng gơmơi rơkâo Ih dưm dăp abih bang bruă ngă klă djơ̆ tui Ih kiăng, ơ Khua Yang. Ơ Ama, kâo rơkâo Ih djru mơ̆n, ơ Khua Yang. Hmâo laih kơ arăng, pô, rĭm sang hmâo laih, kiăng kơ pơdah đĭ, kiăng djru jơlan rai, rơkâo Ih djru hrup hăng sang anŏ neh ñu phaih. Yua kơ tơlơi lĕ rơbuh mơ̆ng se, hmâo tơlơi ruă nuă, đih sang jrao anai rơkâo Ih dŏ hrŏm kơ ñu. Djru kơ ñu, dŏ kơjăp amăng Ih, ơ Khua Yang. Laih hmâo mơ̆n sang anŏ kơ nong čing, plơi Breng Dua, ơ Khua Yang, hlâo adih ñu ataih amăng Ih, laih dơ̆ng ƀu kơjăp ôh amăng tơlơi pơgop amăng sang Adai. Ră anai ñu hơdơr glaĭ, ñu blŏk glaĭ, ñu wơ̆t glaĭ, rơkâo Ih djru ñu, kiăng kơ tơlơi đaŏ ñu đĭ tui prŏng tui kơjăp anăp anăp, ơ Ama. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih djru mơ̆n sang anŏ kơ neh Đañ. Tơlơi ruă ñu sui laih, gơmơi ƀu thâo ngă ôh, gơmơi ƀuh glaĭ tơlơi ruă ñu nanao, ruă suaih ƀiă, samơ̆ wơ̆t glaĭ dơ̆ng, ră anai ñu dŏ đih sang ia jrao, rơkâo Ih djru kiăng kơ rĭm čô ƀing đaŏ, tơdah hmâo tơlơi ruă nuă, hmâo tơlơi hơning rơngot, čang thâo jao kơ Ih. Yua tơlơi hiăp Ih hmâo čih laih, brơi kơ jao abih bang tơlơi mơngơ̆t rŭng răng kơ Ih. Ih dŏ lăng čang djru nao ƀing gơmơi yơh, ơ Khua Yang. Tơlơi hiăp anai sa tơlơi yom mă. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih djru, ơ Ama. Rơkâo Ih djru mơ̆n, ơ Khua Yang, sang anŏ kơ Ama Nguyên hmâo ră đĭ, sang anŏ kơ ñu, rơkâo hlung sang anŏ kơ ñu mơ̆n, tơlơi gleh tơnap, tơlơi ruă nuă, tơlơi hơning rơngot, tơlơi ruă duăm. Khua Yang Yêsu hơi, kâo rơkâo Ih djru mơ̆n sang anŏ met ñu lĕ rơkâo tơlơi ruă ñu sui laih. Ơ Khua Yang, gơmơi ƀu thâo ngă, gơmơi ƀuh glaĭ sang anŏ ñu lu wơ̆t pơdah đĭ. Tơlơi ruă ñu ƀu thâo suaih ôh. Laih nanao nao pơkra, ră anai ñu či prăp pre nao pơkra tơlơi ruă ñu pô Sài Gòn laih dơ̆ng. Rơkâo Ih dŏ hrŏm jơlan ñu nao laih dơ̆ng djru ƀing nai ia jrao kiăng kơ thâo pơkra. Yua ia jrao kiăng kơ pơkra tơlơi ruă ñu či suaih. Ơ Khua Yang, tơlơi kruh anŭn gơmơi ƀu thâo ană mơnuih gơmơi. Tơlơi tơnap anŭn, tơdah lông lăng, ƀôdah tơlơi pơhrăm, ƀôdah tơlơi soh, rơkâo Ih djru, tơdah tơlơi soh pap brơi lông lăng tơlơi hrăm tơ đơ̆ng tơ kơjăp amăng Ih, ơ Khua Yang. Ơ Ama, rơkâo Ih djru mơ̆n, ơ Khua Yang. Lu kơ sang anŏ pơkŏn dơ̆ng, tăp năng ƀing gơmơi ƀu thâo tŭm ôh, Ih pô thâo abih bang, rơkâo Ih djru, kiăng kơ abih bang hmâo tơlơi kruh tơnap hơning rơngot anŭn čang thâo jao kơ Ih, thâo kơnang kơ Ih, kiăng kơ mă tŭ tơlơi Ih hmâo ƀuăn laih, Ih či djru, Ih či wai lăng, ơ Ama. Ơ Khua Yang, kâo rơkâo Ih djru mơ̆n, ơ Khua Yang ah, amăng tơlơi hơdip ƀing đaŏ ră anai, ơ Khua Yang, kruh rơnŭk anai jing rơnŭk tơlơi pơdrŏng sah đĭ tui, tơlơi rơgơi ană mơnuih kơ lu tui, samơ̆ hiư̆m pă gơmơi ƀu thâo lu ôh, tơlơi soh lu čê dơ̆ng. Ơ Khua Yang, amăng anŭn hmâo tơlơi đaŏ laih kơ Ih, samơ̆ hmâo mơ̆n dŏ lu hơdip tui pô kiăng đeh sa rơmai. Ơ Khua Yang, mơ̆ng hlăk ai, hlăk rah kruh kơ tha ăt dŏ hmâo. Ơ Adai, rơkâo Ih djru kiăng kơ abih bang ƀing đaŏ laih, kiăng kơ thâo lăng glaĭ, pơmĭn glaĭ, kiăng lăng hơjăn Ih, ƀu lăng ôh kơ gah asar anai, tơlơi mơak gah asar, rơkâo Ih djru gơmơi. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih djru mơ̆n, ơ Khua Yang, abih bang ƀing ayŏng adơi Ih yua mơ̆n đa đĭ hyu. Ƀing gơñu yơh, nao ră ruai tơlơi phrâo hiam, nao anŏ anih taih đa čĕ, đa anŏ anih mơak, đa anŏ anih tơnap. Rơkâo Ih djru ƀing gơñu hmâo tơlơi gir tŏng ten. Laih djru ƀing gơñu mơ̆n, kiăng hmâo tơlơi hơdip pơmô hiam amăng sang anŏ. Yua kơ tơlơi ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih, yom hloh ñu, pơhaih anăn Ih, laih amăng tơlơi hơdip ñu pô mơ̆n, laih hơdip sang anŏ mơ̆n, tăng pơmô hiam anŭn yơh, kiăng kơ lu mơnuih ñu ƀuh thâo krăn sĭt Ih, laih thâo đaŏ kơ Ih, ơ Khua Yang. Rơkâo Ih djru, ơ Ama, ră anai kâo tŭm tơlơi kâo rơkâo tăp năng pơala ka tŭm nŭm ôh, rơkâo Ih djru tui gơmơi kơnang kơ Ih yơh pô, iâu laĭ pơala tŭm nŭm hloh dơ̆ng, Khua Yang, ră anai kâo pơyơr đĭ tơlơi iâu laĭ anai, ƀing gơmơi hơpran hơjua, kâo rơkâo iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai ƀing ta tŏ tui hơdră, ƀing ta nao kơ hơdră mơ̆ng mă kơ tơlơi pơyơr. Sang Ơi Adai ta lơ̆k mrô 224. Ƀing ta adoh dua jơlan. Rơkâo kơ pă čô, Ama Juin, Ama Bưk, Yă Yuên, Amĭ Đan, mă tơlơi pơyơr. Rơkâo kơ Ama Khanh đĭ rai pơ anăp anai, iâu laĭ kơ gơnam Ơi Adai. Sang Ơi Adai mơta sa pran jua hrŏm hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ. Ơi Adai Ama Khua Yang, kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih. Ih jing Ơi Adai pô phŭn tơlơi khăp, laih anŭn pô bŏ blai tơlơi pap. Bơni hơơč Ih Ama, Ih dŏ hrŏm hơbĭt, Ih wai lăng gơmơi dưi wih wăng mă bruă amăng sa hrơi kơm anai. Ơ Khua Yang, Ih pha brơi tơlơi mơyun hiam Ih, tơlơi suaih pral Ih kơ abih bang rĭm čô gơmơi, ơ Ama. Mơguah anai, abih bang rĭm čô gơmơi hmâo nao laih pơ anăp Ih, pơyơr ƀơ̆ng jơlah bah pơhiăp gơmơi, pran jua tơlơi pơmĭn rĭm čô gơmơi, kơkuh pơpŭ laih anŭn adoh bơni kơ Ih Ama. Tŏ tui dơ̆ng Ama hơi, gơmơi bơni hơơč Ih biă mă, Ih dŏ hrŏm hơbĭt pha brơi kơ rĭm čô gơmơi dưi wih wăng mă bruă amăng sa hrơi kơm anai, ơ Ama. Tơlơi wih wăng mă bruă gơmơi phara phara, ơ Khua Yang, đơđa jing bruă ngă hmua, đơđa plah hla rơ̆k sơ̆k, đơđa pơgrô bui mơnŭ, laih anŭn đơđa pơgrô čan ñan ñŭ, laih dơ̆ng đơđa ngă thơi kai nai pơtô, đơđa ngă công nhân cao su, ơ Khua Yang. Abih bang rĭm čô gơmơi thâo krăn Ih pô pha brơi abih bang dram gơnam laih anŭn pran jua suaih pral, ơ Ama ah. Mơguah anai Ama, abih bang ƀing ană bă Ih hmâo laih gơnam mơ̆ng Ih pô pha brơi, gơñu hmâo pơyơr laih ƀơi kơthŭng anai, ơ Khua Yang, đơđa pơyơr sa črăn amăng pluh, đơđa pơyơr tui hăng pran jua gơñu hmâo pơmĭn laih. Ama ah, rơkâo kơ Ih pô tuh tơlơi mơyun hiam Ih kơ abih bang rĭm čô, ơ Khua Yang. Blung hlâo amăng sang anŏ, amăng tơlơi đaŏ gơñu, ơ Khua Yang, kiăng kơ kơjăp prŏng đĭ tui, ơ Khua Yang, amăng tơlơi đaŏ dŏ jĕ jăm Ih lu hloh. Laih dơ̆ng amăng tơlơi wih wăng mă bruă Ih pha brơi, glai jah nah jek, laih abih bang tơlơi pơmĭn, abih bang pran jua lĕ tơngan, kiăng kơ hmâo tơlơi mơyun hiam mă bruă, kiăng kơ dưi hmâo dram lu hloh dơ̆ng, ơ Khua Yang, kiăng kơ thâo bơni hơơč Ih. Ama ơi, mơguah anai, rơkâo kơ Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt, laih anŭn djru pha brơi kơ abih bang kơ ƀing gơmơi dưi yua amăng sang Ơi Adai Ih. Ơ Khua Yang, kiăng kơ djơ̆ tui Ih kiăng mơ̆n ơ Ama. Pha brơi tơlơi pơmĭn tơlơi rơgơi, ơ Khua Yang, kiăng kơ dơ̆ng pơjing amăng bruă sang Ơi Adai Ih, kiăng kơ rĭm hrơi, kiăng ngă pơang anăn Ih Ama ah. Mông anai Ama hơi, kâo jao đĭ abih bang dôm dram gơnam kơ ƀing ană bă Ih, hmâo pơyơr laih, rơkâo kơ Ih pô mă tŭ laih anŭn yua tui Ih kiăng. Mông anai kâo bơni hơơč Ih, kâo bơni pơyơr đĭ gơnam anai ƀơi tơngan hiam klă Ih. Kâo iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai pioh kơ tơlơi adoh kơ ƀing tha hrăl amăng sang Ơi Adai ƀing ta. Mrô tơlơi adoh, mrô 449. Rơkâo kơ ƀing tha hrăl pioh tơlơi adoh bơni. Hlâo ƀing ta hmư̆ kơ boh pơhiăp Ơi Adai, ƀing ta hơ̆k mơak mơ̆n hmâo sa čô kiăng adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀơi guah anai. Rơkâo kơ pô čih hră đĭ rơmnăp anai amăng tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Mrô adoh ñu laĭ 136. Ră anai kâo bơni Ơi Adai, samơ̆ kâo ƀu khĭn adoh ôh. Yua wih anai kâo dôñ jơn arăng. Yua kâo dôñ jơn anŭn lĕ ñu hmâo kơdŭng prŏng. Lĕ jơn tơ 500 lĕ ñu sŏp lĕ yot. Klah mơ̆ng tơ 20, ƀu 50 ñu sŏp lĕ, samơ̆ kâo bơni mơ̆n lĕ ñu hmâo thẻ căn cước. Kâo brơi lĕ pô ñu hiư̆m wĭl ñu ak biă mă. Ñu nao pơ kâo, ñu bơni kâo, ñu blơi kâo ngŏk, blơi kâo kơno. Samơ̆ anŭn kâo bơni, samơ̆ kâo sa ñu jŏ goh jơn ñu. 1000 ƀu thâo ngă ôh. Samơ̆ kâo kơnang Ơi Adai. Laih anŭn kâo kiăng hmâo adoh, kiăng Ơi Adai dŏ jĕ kâo. Ñu. Samơ̆ hmâo mơ̆n lah kâo dôñ thẻ căn cước mơ̆n. Yơh kâo lĕ, thẻ ngân hàng, Techcombank, VDB, klah jơn Yuan lĕ ñu ƀuh, Yuan hia biă mă. Samơ̆ anŭn kâo djơ̆ djơ̆ kâo rŭng dôñ jơn arăng, tơ ñang ñu anai. Klah anŭn hmâo mơ̆n lĕ anŭn Yuan blơi pơ kâo gŭ boh tơroh anai, boh bom, boh kam, ƀeng hộp soh. Ñu mơ̆n, jing kâo dôñ jơn. Klah kâo nao hĭ pơ Yuan, kâo ƀuh jơn arăng 8 triệu. Jing ñu ƀu hmâo thẻ căn cước kâo gĕt. Jing kâo mă tơ, samơ̆ wĭt lĕ bruă Yuan kâo. Ră anai kâo bơni Ơi Adai, kâo adoh mrô 136. Brơi kơ kâo tŭ jĕ Ơi Adai, kâo đaŏ kơ Ih biă mă. Hơmâo kâo mơ̆ng hrơi hlŏng lăng tơlơi sat truh ngă kơ rup Yang Lim. Ƀing Adai ah. Kâo kiăng mă bruă Ih yơh. Ơ Ama kâo ơi. Tơdah lŏn tơnah jak kâo, glai ngă hlŭn ñu dơ̆ng. Pơklaih kâo mơ̆ng Ơi Adai. Mông anai tŏ tui hơdră ƀing ta či hmư̆ găn boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ta pơyom kơ boh hiăp Ơi Adai hăng tơlơi pŭ ƀing ta gŭ dơ̆ng. Rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai Ama Klei An. Kâo kơkuh kơ abih bang. Rơkâo ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt kâo amăng hră Bơrơtuh črăn 14, jơlan 1 truh jơlan 2. Bơrơtuh črăn 14, jơlan 1 truh jơlan 2. Ƀing ta čơdơ̆ng nao đŏk. Đah kơmơi kơhnâo man pơdơ̆ng sang ñu. Samơ̆ đah kơmơi mlŭk yua tơngan ñu pơrai hĭ sang ñu. Mơnuih hơdip tơpă hơnơ̆ng huĭ pŭ kơ Yêhôwa. Bơ kơ mơnuih đuaĭ tui jơlan wĕ wŏ bơrmut kơ Yêhôwa. Rơkâo ƀing ta đŏk jơlan phŭn ñu amăng jơlan 1 anai. Dŏ sa wơ̆t ƀing ta jơ̆ng nao đŏk. Đah kơmơi kơhnâo man pơdơ̆ng sang ñu. Samơ̆ đah kơmơi mlŭk yua tơngan ñu pơrai hĭ sang ñu. Rơkâo sang Ơi Adai pơkŏp hơbĭt kâo amăng tơlơi iâu laĭ. Ơ Ơi Adai ah, mông anai kâo nao pơ anăp Ih, kiăng đŏk pơhiăp Ih, pha pơhiăp Ih kơ phung sang Ơi Adai Ih. Rơkâo Ih Ama dŏ hơbĭt kâo, kiăng Ih yơh pơtô kâo hlâo abih bang, kiăng kơ yua čiăng tă tăn kơ ană bă Ih boh hiăp Ih anai. Rơkâo mă bruă amăng pran jua kơ ñu mơ̆n, đing tơngia hmư̆, mă tŭ, mơ̆ng thâo hluh, ñă pioh. Mông anai kâo kơnang Ih, gơmơi iâu laĭ anăn Ană Ih, Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo kơ phung sang Ơi Adai pơr. Blung hlâo hloh ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ơi Adai ƀing ta. Pô khăp kơ ƀing ta lu lin biă mă. Lăp ƀing ta jơnum kơkuh pơpŭ, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ñu, bơni kơ Ñu nanao. Wơ̆t lu tơlơi gleh glan tơnap tap amăng tơlơi hơdip ƀing ta amăng rŏng lŏn tơnah anai. Ƀing ta hmâo Ñu ăt ta dŏ hmâo tơlơi mơak. Yua hmâo sa čô Ama bŏ tơlơi khăp pap ƀing ta. Hlâo ƀing ta nao tơlơi hrăm amăng boh hiăp anai. Ƀing ta pơmĭn amăng akŏ glô tơlơi pơmĭn ƀing ta sa čô pơkŏn. Ta ƀuh đah kơmơi pô pơkŏn. Gih hmư̆ kah, hmư̆ kah arăng laĭ tui anai. Ñu laĭ: Ơ, đah kơmơi dih rơgơi biă mă yơh. Anai ta hmư̆ laih tui anŭn. Ăt kâo hmư̆ mơ̆n. Ñu hơi biă tơlơi anŭn. Samơ̆ hmư̆ lu jăk ñu laĭ. Ñu laĭ: Ơ, đah kơmơi dih ñu laĭ mlŭk đơi. Ñu lu biă. Tui anŭn. Anŭn yơh tơlơi ta laĭ sa čô pơkŏn lĕ ta ƀuh ñu hơdip hiư̆m pă lĕ ƀing ta laĭ ñu rơgơi. Pơhiăp Ơi Adai laĭ kơ hnâo ih. Ñu mlŭk, pơtŏ. Tui anŭn. Ƀing ta tơlơi laĭ sa čô pơkŏn tui anŭn. Amăng tơlơi ñu gah ană mơnuih ƀing ta, jak ƀuh ñu ngă anŭn. Ta laĭ tui anŭn. Samơ̆ amăng hră Ơi Adai, đah kơmơi mlŭk, đah kơmơi kơhnâo, rơgơi anŭn. Hiư̆m ñu, anŏ anih ñu, bruă ñu ngă. Tui anŭn. Anŭn yơh tơlơi mơguah anai, ƀing ta kiăng biă mă nao hrăm amăng boh hiăp Ơi Adai. Tơlơi đah kơmơi kơhnâo laih anŭn mlŭk. Amăng anŭn hmâo jar ƀing ta laih. Sa ƀing ta nao tơlơi đah kơmơi kơhnâo, dua kơnh ƀing ta nao đah kơmơi mlŭk. Tui anŭn. Yua hơget tơlơi mă boh hiăp anai, yua anai hrơi anai lĕ hrơi tơlơi gah đah kơmơi, ta mă pioh hrơi đah kơmơi anŭn. Ăt amăng ñu tơlơi amăng anŭn đah rơkơi ăt hmâo pơtô mơ̆n tơlơi anŭn. Dah đah kơmơi tui anŭn dah, ăt đah rơkơi rơkơi mơ̆n. Anŭn boh hiăp laĭ nao tơlơi mơ̆ng anai lĕ đah kơmơi, ta hiăp lu hloh. Tui anŭn. Anŭn ƀing ta rơbat. Amăng anai čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta lĕ đah kơmơi kơhnâo, rơgơi kơhnâo anai. Ta kơsem amăng jơlan 1A, 2A ñu čih. Ñu laĭ tui anai. Boh hiăp Ơi Adai čih tui anai. Đah kơmơi kơhnâo man pơdơ̆ng sang ñu. Ƀing tơlơi hiăp anai tơlơi man pơdơ̆ng sang anai. Tơlơi đah rơkơi mơ̆, yơh dêh. Dah ta hiăp anai sang sa đeh. Ră anai tơlơi arăng man sang tơlơi pơdơ̆ng đĭ sang anŭn. Tui anŭn. Man pơdơ̆ng tơlơi sang anŭn, ta ƀuh đah rơkơi soh sa rĕč. Đah rơkơi soh yơh. Arăng ngă sang sơmăng. Tui anŭn, arăng pơdơ̆ng sang kơyâo tơ mơ̆n. Đah rơkơi yơh phŭn ñu tơlơi ñu hmâo pran amăng grê dran ñu anŭn ñu klông đĭ ñu ngă bruă tui anŭn. Đah rơkơi yơh. Amăng anai dơ̆ng ñu laĭ, dơ̆ng ñu laĭ. Đah kơmơi tơlơi kơhnâo lĕ man pơdơ̆ng sang ñu. Hiư̆m ƀing ta thâo hluh anŭn. Anŭn yơh tơlơi đah kơmơi dơ̆ng. Tui anŭn. Blung hlâo ta kiăng thâo hrăm, thâo hluh tơlơi boh hiăp Ơi Adai anai. Rơđah biă, jĕ tơlơi Ơi Adai biă, amăng anai jĕ hloh. Ta ĕp nao sang. Tơlơi sang anŭn. Tui anŭn. Kiăng laĭ hơget. Djơ̆ mơ̆. Sang anai lĕ, amăng boh hră anai lĕ. Ñu laĭ lĕ sang ƀing ta. Ta pơdơi yă, pơdơi ơ, anŭn kiăng tơlơi păng ƀing ta, sang ƀing ta ƀơi sang. Kơnơ̆ng tui anŭn đôč hă. Tui anŭn. Ñu laĭ đah kơmơi. Amăng anai lĕ sang anai kiăng laĭ nao tơlơi sang anŏ. Tui anŭn, Yuan laĭ gia đình. Tui anŭn, sang. Kiăng laĭ nao sang anŏ ƀing ta. Sang anŏ ƀing ta hmâo hlơi mơ̆ng anŭn. Hmâo rơkơi ƀing ta. Hă, rơkơi anai. Ană bă ƀing ta. Đa arăng hmâo čô, hmâo amĭ ama dơ̆ng. Sang anŏ amăng ñu anŭn. Tui anŭn. Anai yơh tơlơi, ñu laĭ man pơdơ̆ng sang ñu. Tui anŭn. Anŭn yơh tơlơi, laĭ nao tơlơi sang anŭn. Tơdah ƀing ta laĭ nao sang lĕ, sa đeh ƀing ta ră anai. Ñu khŏm hmâo atur mă. Tơdah sang đưm tha pơda đưm ñu khŏm hmâo tơmeh, tơmeh mă tơlơi krit, tơlơi kơjăp mă, ta mă pơdơ̆ng đĭ ñu. Ră anai khŏm hmâo atur mă, tui anŭn. Anŭn yơh đah kơmơi tơlơi kơhnâo lĕ, ñu pơdơ̆ng sang khŏm hmâo atur mă. Ñu mă pơdơ̆ng đĭ. Hă, wơ̆t đah rơkơi ƀing ta rơkơi mơ̆n, atur soh yơh. Tui anŭn yơh amăng anai ƀing ta đŏk jơlan 2A, ñu laĭ hiư̆m pă. Amăng A mơ̆ng anai ñu laĭ brơi kơ rĭm čô ƀing ta yơh. Mơnuih hơdip tơpă hơnơ̆ng huĭ pơpŭ kơ Yêhôwa. Ăp Ơi Adai ƀu kiăng đah rơkơi hrup tui anai. Đah kơmơi hrup tui anai mơ̆n, đah rơkơi rơkơi mơ̆n. Amăng anai kiăng tơlơi hơget. Atur ƀing ta kiăng kơ tơlơi man pơdơ̆ng đĭ sang anŏ ƀing ta. Amăng anŭn lu mơnuih hơdip amăng sang anŏ ƀing ta. Tui anŭn yơh, atur anŭn lĕ tơlơi huĭ pơpŭ kơ Yêhôwa. Ƀing ta tơlơi hmư̆ nanao arăng pơtô tơlơi huĭ pơpŭ kơ Krist, hă? Amăng hră Êphêsô. Pơdŏ rơkơi bơnai arăng blang. Rơkơi bơnai. Ƀing ta kơ đah kơmơi kiăng lĕ, kơhnâo lĕ, ñu hơdip lĕ, tơpă hơnơ̆ng huĭ pơpŭ kơ Yêhôwa. Amăng tơlơi ñu yơh, ñu mă man pơdơ̆ng đĭ sang anŏ, amăng tơlơi rĭm čô ƀing ta. Tơdah ƀing ta ƀu hmâo atur anai, ƀu hmâo atur anai, amăng tơlơi huĭ pŭ anai, ta pơdơ̆ng đĭ. Dưi mơ̆n. Kơnh ƀing ta či hrăm tơlơi ƀing mơnuih mlŭk hiư̆m. Anai jing tơlơi đah kơmơi rơgơi kơhnâo. Huĭ pŭ kơ Yêhôwa anŭn. Hơdip tơpă anŭn. Lu wơ̆t tơlơi ƀing ta kơđai glaĭ. Kơđai glaĭ tơlơi boh hiăp Ơi Adai. Tơlơi anŭn. Hơdip tơpă hiư̆m pă mơ̆ng anai. Tơlơi tơpă hơnơ̆ng lĕ, tơlơi hơget geh găl, cân bằng ñu, djơ̆ ñu, sĭt ñu ta hơdip djơ̆ anŭn mơ̆ ta ƀă yơh. Tơlơi anŭn. Lu wơ̆t ƀing ta hiư̆m pă, ƀu tơpă ôh. Amăng tơlơi sang anŏ ƀing ta tơlơi ñu hmâo tơlơi hơdip kơhnâo tơlơi. Bŏ tơlơi mơak biă mă. Tơdah ƀu hmâo tơlơi kơhnâo amăng anŭn ôh. Bŏ tơlơi ƀu hmâo tơlơi mơak amăng sang anŏ ôh. Kâo kơsem tơlơi Yuan kơhnâo ñu lĕ khéo léo trong tơlơi cư xử anŭn. Ñu lĕ ƀu djơ̆ ha čô ƀing ta ôh. Đah kơmơi kơhnâo lĕ, hơdip ha čô ñu kơhnâo jăk rơgơi, ha čô ñu dŏ lĕ pơgah plơi tơ, hơjăn păn ñu anŭn, ƀu djơ̆ anŭn ôh. Kơhnâo amăng anai lĕ ñu hăng pô pơkŏn. Tui anŭn. Kiăng lĕ hăng tơlơi rơkơi ñu, hăng ană ñu. Rơkơi mơnai ƀing ta. Kơhnâo amăng tơlơi hmâo dua čô ƀiă hloh. Ta hơdip hiư̆m pă, ta pơhiăp hiư̆m pă, ta bruă ngă hiư̆m pă. Thâo pơhiăp kơhnâo rơgơi tơlơi anŭn. Ƀu djơ̆ tơlơi hlơi kơhnâo lĕ kiăng hơdip hơjăn păn ñu, hơnơ̆ng ha čô ñu. Anŭn ta kơhnâo tơlơi hơdip amăng sang anŏ ƀing ta ƀiă hloh dua rơkơi mơnai. Klâo kơ ană bă, lu dơ̆ng ană bă mơnăn dơ̆ng. Ta hơdip anŭn. Ta tơlơi man pơdơ̆ng đĭ sang anai. Amăng hiư̆m pă. Tơlơi pơhiăp ƀing ta, bruă ngă ƀing ta. Anŭn. Anŭn yơh tơlơi amăng anai tơlơi, amăng tơlơi Hêbrơ anai, Israel anai. Dah ta hiăp nao sang, ñu laĭ anŭn sang anŏ, ñu laĭ anŭn kơnung djuai, ñu laĭ anŭn tơlơi djuai pơtao dơ̆ng. Tui anŭn. Tui anŭn. Ta đŏk amăng hră tơlơi 2 Samuel črăn 7, 25, 27, tơlơi anŭn. Tơlơi dŏ đăp 115 lĕ 12 anŭn. Ƀing ta kơsem amăng anŭn. Anŭn yơh lah, kơnơ̆ng čih sang anŭn kiăng laĭ sang pơtao thâo, sang pô anai dơ̆ng kiăng laĭ sang anŏ anŭn pơtao thâo anŭn. Hiư̆m lĕ ñu pơdơ̆ng lĕ. Ñu khŏm huĭ pŭ Ơi Adai, ñu khŏm rơbat amăng jơlan Ơi Adai mă. Tui anŭn. Anŭn yơh lu wơ̆t ƀing ta tơlơi hiư̆m pă. Ta hơdip kơđai glaĭ. Hmư̆ ing tơlơi sa boh sang anŏ ñu huai bơrjơ̆ bơjah anŭn. Kâo sa wơ̆t kâo tơlơi yua kơ lăn. Ƀu djơ̆ ôh. Đah rơkơi đah kơmơi tơlơi bơnai ta, rơkơi ƀing ta, hiăp bơrjah bơjơ̆, lu wơ̆t ƀing ta tơlơi ƀu kơhnâo ôh amăng tơlơi bruă ƀing ta, amăng tơlơi pơhiăp ƀing ta, amăng bruă ngă ƀing ta, hăng ană bă ƀing ta, rơkơi mơnai ƀing ta. Ƀu djơ̆ ôh. Kiăng laĭ hmâo soh sel amăng rĭm čô ƀing ta. Kâo kiăng laĭ kơ ñu tui anŭn. Tui anŭn. Ñu laĭ djơ̆ mơ̆n tơlơi gah tơlơi anŭn ñu laĭ. Samơ̆ tơlơi gah bơrjơ̆ anŭn, ñu laĭ. Hmâo sang anŏ ƀu bơrjơ̆ pơsao mă. Ñu cư xử tui ñu, ñu laĭ khéo léo mă ñu rơgơi biă mă. Tui anŭn. Yua hơget lĕ. Bruă đah kơmơi lĕ ñu ngă bruă ñu, đah rơkơi ñu ngă bruă ñu yơh. Ñu huai pơjan, ñu huai pơal, ñu huai ngă hơget ôh. Tui anŭn. Ñu rơbat bruă ñu, pơmiă bruă ñu tui anŭn. Ñu laĭ huai hmâo bơrjah ôh. Tui anŭn. Tơdah ƀing ta lĕ, kiăng tơlơi bơnai ƀing ta ngă brơi ta. Ta kiăng tơlơi rơkơi ƀing ta ngă brơi ta anŭn, bruă anŭn. Lu tơlơi biă ƀiŏng, biă tơlơi bơrjah. Tui anŭn. Anŭn yơh dua ñu anai ñu laĭ, sa boh sang anŏ ñu laĭ. Mơ̆ng tui anŭn hơnai tơha, ka hmâo bơrjơ̆ pơsao. Ka hmâo tơlơi pơhơl tơdruă ñu. Tui anŭn, gah tơlơi anŭn. Anŭn yơh amăng anŭn ta pơhiăp, anŭn tơlơi pơhiăp anŭn ñu hơdip huai pơjơ̆ sa. Ñu pơdơ̆ng sang anŏ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua mơgŏm, rơnŏm mơgŏm anŭn, ñu pơdơ̆ng lĕ anŭn. Ƀu djơ̆ ƀing ta pơdơ̆ng lĕ mă găč, mă čuah, mă hơget man hrup ƀing ta thâo hơnai. Tui anŭn. Anŭn đah kơmơi tơlơi ñu kơ. Ñu tui. Anŭn yơh tơdah tơlơi đah rơkơi ngă ƀu djơ̆ hiư̆m pă. Ñu huai hiăp sat pơ arăng ah. Ñu laĭ pơ rơkơi ñu tăm yơh. Rơgơi. Lu wơ̆t ƀing ta ñu laĭ, kơđai glaĭ tơlơi ñu anŭn. Anŭn đah kơmơi. Kiăng biă mă ƀing gih. Hrăm kơ gơmơi mơ̆n. Boh hiăp Ơi Adai brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Samơ̆ ƀing ta khŏm tơlơi kơhnâo amăng tơlơi ƀing ta rŏ ruai. Tơlơi Tơlơi sa boh tơlơi sang anŏ ană bă Ơi Adai ñu hơdip. Ñu đŏk tơlơi kơhnâo amăng hră Bơrơtuh. Pô anai lĕ gơ̆ng jơlan tơ anai. Rĭm guah hră Bơrơtuh ñu ƀu lui ôh. Yua hơget? Bơrơtuh lĕ laĭ nao tơlơi rơgơi, tơlơi kơhnâo. Kiăng ƀing ta hơdip pô anai pô anŭn. Anŭn yơh, ƀu thâo kơƀah, ƀiă hloh sa črăn amăng hră Bơrơtuh đŏk. Tơlơi anŭn ba lĕ tơlơi ñu pô kiăng tơlơi hiăp hiư̆m pă, mă bruă hiư̆m pă, ngă hiư̆m pă. Pơčrâo amăng hră Bơrơtuh anŭn. Ñu tơlơi ngă gơ̆ng jơlan glaĭ tơlơi hơdip ñu. Kâo nanao ta đŏk hră Bơrơtuh, kâo kiăng tơlơi ngă tơlơi hiam tơdruă ƀing ta. Kiăng huai brơi djơ̆ pơsao amăng sang anŏ. Tui anŭn. Yua hơget lĕ? Pơtao Salômôn. Ñu găn laih, ñu, năng ai ñu găn ñu thâo krăn đah mơi năng lu hloh ƀing ta, năng ai đah kơi ƀing ta. Yua ñu lu tơlơi tính cách đah mơi anai, tính cách đah mơi anŭn, ñu lu tơlơi anŭn, ñu thâo tơlơi anŭn. Anŭn ñu čih tơlơi anŭn. Anŭn pô anai đŏk hră anai. Ñu hơdip amăng sang anŏ ñu. Lu wơ̆t ñu laĭ ƀuh tơlơi boh hiăp ñu laĭ ngă pran jua ñu ƀu anăm ngă ôh. Tui anŭn. Tui anŭn yơh hơtai đĭ đơi. Tui anŭn. Anŭn yơh ñu laĭ dah đŏk anŭn ƀuh, boh hiăp anŭn, črăn anŭn, boh hiăp anŭn. Amăng akŏ ñu ƀuh, ƀuh lĕ tơlơi anŭn. Ñu laĭ anŭn. Anŭn ñu dơ̆t, ñu dơ̆t tơlơi hơget khĭn, khĭn đĭ ñu anŭn. Đĭ tơ̆ng hiăp hăng tơlơi sang anŏ anŭn. Boh hiăp ñu, mă ñu, ñu krŏng glaĭ, krŏng glaĭ. Tui anŭn. Tơl nanao ngă tui anŭn. Ñu ƀuh tơlơi hơget mă iă, hơget đĭ lĕ. Ñu huai ñu tah. Hrup ñu jao Ơi Adai, ñu mă boh hiăp Ơi Adai, yua boh hiăp Ơi Adai amăng tơlơi hơdip ñu. Ñu ƀu ngă tơlơi khĭn đĭ ñu đĭ. Tui anŭn. Tơl ñu anŭn. Anŭn sa čô tơlơi kơhnâo lĕ anŭn. Đah kơi đah mơi ƀing ta kiăng hmâo tơlơi anŭn. Lu tơlơi kơhnâo tơlơi đah mơi hơdip tơlơi amăng tơlơi lŏn tơnah anai arăng ră ruai. Kơhnâo ngă hiư̆m pă, kơhnâo tơlơi pơtô arăng, kơhnâo bruă ngă. Tui anŭn. Ƀing ta kơsem amăng tơlơi tơbiă amăng črăn 35, črăn 25. Ñu laĭ tui anai, abih bang ƀing đah kơmơi kơhnâo. Bruă leng kơ ba nao khul mơnơ̆ng ñu pô hmâo ngă laih. Tui anŭn. Anŭn yơh, kâo ƀuh tơlơi đah kơmơi Khač anai. Wơ̆t đah kơmơi tơlơi Yuan tơ mơ̆n. Ñu kơhnâo biă mă yơh. Ñu ngă bruă amăng sang anŏ. Ñu mă pơdơ̆ng đĭ sang kiăng laĭ djru amăng sang ñu. Tui anŭn. Kơhnâo biă mă kâo ƀuh. Ƀing ta ƀuh tơlơi thŭng ƀing ta đĕč, ta blơi tơlơi thŭng mì tôm kơ̆t lu ñu glŏm abih lu ñu. Ñu mă ñu krĕ glaĭ ñu ngă glaĭ gơ̆ kua. Glŏm abih ƀing ta mă lu ñu. Tui anŭn. Mă anŏ hơget mă tơlơi nhựa, či mă tơk su anŭn. Ñu ngă glaĭ anŏ hơget mă ngui ngơr. Ƀu drŏ glaĭ sĭ brô. Kơnơ̆ng. Ñu laĭ anai, hơget ñu hmâo tơlơi ngă laih anŭn, thâo ngă, ñu ngă tơlơi ñu anŭn. Tui anŭn. Amăng anai laĭ anai tơlơi, anih tơlơi, Yuan laĭ đền tạm mă. Anŭn. Hơget ñu thâo ñu ngă, ngă lu brai, lu mrai, lu anai dih jăm ta anŭn. Amăng sang ƀing ta, ta pơdơ̆ng đĭ sang ƀing ta ƀu thâo tơlơi anŭn. Đah kơmơi thâo čoh ƀơi ao ană ñu, ta blơi tơlơi, ta čoh anŭn. Ñu ƀơ̆t ƀiă tơlơi, ta čañ tơlơi anŭn, ta yua amăng sang anŏ. Kơhnâo lĕ anŭn. Djơ̆ ñu kơhnâo. Ta ƀu phung phí Yuan laĭ tui anŭn. Mă hơget amăng sang anŏ ƀing ta thâo yua, ƀing ta ngă glaĭ, djru glaĭ pơdơ̆ng đĭ sang anŏ ƀing, ƀăn ao ană ƀing ta, set ană, tơ mŏk ană ƀing ta anŭn. Kơhnâo lĕ anŭn. Tui anŭn. Kâo ƀuh tơlơi đah kơmơi ñu thâo yua tơlơi anŭn lu biă mă. Đah kơi tơlơi anŭn ƀu thâo dah. Tui anŭn. Tơdah ñu hrăm thâo mơ̆n. Hrup kơ mă tơngan ñu mă ngă anŭn lĕ. Đah kơmơi lu tơlơi ñu anŭn. Anŭn tơlơi mơ̆n đĭ pơdơ̆ng đĭ sang anŏ, tơlơi hơget ƀing ta pơgop amăng xây dựng tơlơi gia đình anŭn, pơgop hrŏm amăng đah kơi ƀing ta. Kiăng laĭ tơlơi anŭn. Pơgop hrŏm đah kơi ƀing ta anŭn, pơdơ̆ng đĭ sang anŏ tơlơi anŭn, ngă tơlơi ñu. Tơlơi anŭn. Pơtô ană bă ƀing ta. Hă? Lu tơlơi pơkŏn ƀing ta ngă anŭn. Ta pơdơ̆ng đĭ sang anŏ. Lu tơlơi đah rơkơi ñu mơak biă mă, đah kơmơi ñu thâo ngă amăng sang anŏ gŭng nao yơh. Tơlơi pih sang, hơmet hơjă hơjong. Ak yơh. Kơnơ̆ng lĕ. Đah rơkơi gŭng nao yơh anŭn. Tơlơi ƀăn ao, tơlơi sang sôl gul lu pơ, sang juă glai, sang tơlơi ia ƀing ta, lu djŏp mơta anŭn, hiư̆m pă. Đah rơkơi ñu ƀu thoáng ñu nao pơ anŭn. Ƀiă. Ta kơhnâo ta khŏm thâo rơmet ƀiă kơhnâo amăng tơlơi abih bang amăng sang ƀing ta. Pơdơ̆ng đĭ ñu čang hiam, drơi jăn ƀing ta hiam, amăng rơnŭk rơnua amăng sang anŏ ƀing ta. Kheo lĕ abih bang tơlơi amăng sang anŏ ƀing ta. Čang rơmang biă mă amăng tơlơi kơnuih đah kơmơi ƀing ta hmâo tơlơi kơhnâo amăng anŭn. Anŭn tơlơi mrô sa ƀing ta nao hrăm. Mrô dua, ƀing ta ƀu kiăng hmư̆ tơlơi anai. Ƀu kiăng hmư̆ gah. Ta iâu, kơi ƀing ta iâu kơ ta. Mlŭk. Năng ai ƀu hmâo ih. Đah kơi iâu, đah kơmơi ñu mlŭk brăm ih. Năng ai ƀu hmâo. Năng ai pơtŏ hmâo ih. Pơtŏ hmâo ih. Dua anŭn kơtang kar. Amăng anai lĕ đah kơmơi mlŭk. Mlŭk hiư̆m pă? Ta laĭ, ơ, ta dăk laĭ ñu, ñĕ ta laĭ so ñan ƀu thâo, hơget ƀu thâo. Ngeh kơ prah sang anai, mơi iâu prah sang. Pơ ta laĭ pih sang anai. Quét nhà. Dọn nhà. Sa čô ñu phàn nàn vợ, ta laĭ vợ ñu anŭn. Ñu laĭ tui anai ñu laĭ. Ñu laĭ bơnai kâo ƀu thâo jơjăk anai. Mlŭk đơi ñu laĭ. Uă sang, so sang, prah sang ñu. Ƀu thâo ôh ƀơi anai. Arăng hling hlang kơ ñu. Pô pơkŏn nao kơ ñu hling hlang. Ñu mơ̆n ñu laĭ, anŭn ta laĭ, ñĕ kơ prah sang đôč. Laĭ bơnai ñu ƀu thâo prah mơ̆. Prah hiư̆m pă rơgơi đơi. Arăng tơña, hiư̆m pă mă prah rơgơi đơi. Ơ, pô anŭn pơblang mơ̆, ñu laĭ. Ta pih sang, ta prah sang lĕ anŭn lĕ. Ta khŏm prah đă krôm giơng kơ. Hă? Krôm sưng ƀing ta anŭn. Prah sang yơh, prah amăng lĕ tơkai ƀing ta rơbat đôč, amăng čơm anŭn. Bŏ ar, bŏ ang tơlơi săp nơ̆k đă anŭn lu lin amăng anŭn. Ñu laĭ ƀu thâo. Ƀu rơgơi ôh, pô anŭn laĭ. Kơnh sa čô pơkŏn laĭ. Ih laĭ ñu mă thâo. Tơdang. Ta ƀu laĭ ñu ƀu thâo. Anŭn yơh tơlơi sa čô laĭ kơ sa, đah kơi laĭ kơ đah mơi. Ngeh prah sang lĕ prah sang, ƀu thâo ñu laĭ mlŭk ƀu mă, pơtô mă ƀu prah anai, tơlơi đă krôm ƀu rơmet đao. Kơnơ̆ng prah sang. Lu tơlơi pơkŏn dơ̆ng. Anŭn amăng anai, ñu laĭ nao tơlơi ƀing đah kơmơi tơlơi mlŭk tơlơi hơget. Ñu laĭ tui anai. Samơ̆ đah kơmơi mlŭk, yua tơngan ñu pơrai hĭ sang ñu. Ƀu djơ̆ ôh mă mŭt dŏng sang ôh. Pơrai sang ñu pă. Bruă ngă ƀing ta. Tơlơi pơhiăp ƀing ta. Tui anŭn. Anai ñu laĭ djơ̆ nao sang ñu laĭ pơrai. Amăng anai ta hiăp blung hlâo ta hluh anai, ñu laĭ tơngan ñu mă. Amăng anai nă ta kơnăn nă, ñu laĭ tơngan ñu kơnh dơ̆ng pơrai. Anŭn yơh ƀing ta kơsem amăng sang anŏ ƀing ta. Đah kơmơi, wơ̆t rĭm čô ƀing ta, gah đơi kơ hiăp, thoang nao kơ anŭn. Đah kơmơi. Ñu laĭ tơngan ƀing ta anai nă. Ñu laĭ pơrai sang anŏ ƀing ta. Kiăng laĭ hơget. Kiăng laĭ amăng sang anŏ ƀing ta anai. Ƀu hmâo hlơi mơ̆ng rơngiao pơtuah rai ta ƀing ta pơñă pơčah čang tơlơi pơklaih kơ anai čang ngă răm kơ ană bă ta, ngă răm rơkơi ƀing ta, ngă răm bơnai ƀing ta. Kiăng laĭ mơ̆ng anai lĕ, ƀu djơ̆ laĭ ƀing rơngiao anŭn ôh. Kiăng laĭ amăng lăm ƀing ta. Kiăng laĭ hơget, amăng sang anŏ ƀing ta. Tơngan ƀing ta. Tui anŭn. Pô ƀing ta. Pơrai. Kiăng laĭ tui anŭn. Anŭn yơh tơlơi sa čô đah rơkơi tơlơi tuh mơ̆ng phe gleh glan mă bruă, hơbĭ tuh yuh hơbĭ pran jua mă bruă. Glaĭ pơ sang. Bơnai dŏ hiăp anai lĕ hiăp pơmơi yơh, hiăp mơmam. Kiăng laĭ hiăp nanao, tui anŭn. Tui anŭn đôč. Jŏk brŏk, jŏk brŏk nanao, tui anŭn. Đah kơi ñu hơtai ñu đĭ. Anŭn ta pơdơ̆ng sang ta anŭn. Đah rơkơi ƀing ta glaĭ mơ̆ng gleh glan, tuh phe hrup kơ blan anai. Mơ̆ yua tuh phe ƀing ta lĕ grô phe. Tui anŭn. Blan anai ta kră ta krin gah đah rơkơi mă bruă. Ƀu djơ̆ đah rơkơi mă bruă krin. Wơ̆t đah mơi ta kră krin mơ̆n. Ta kră sosel yơh. Mơ̆ng ta lĕ ta kră anŭn hiư̆m pă. Ta mĭn ta glaĭ pơ sang anŏ ƀing ta wơ̆t. Sang anai wơ̆t ƀing ta hơbôn pran. Sang anai wơ̆t ƀing ta hiăp tơlơi mơak. Sang anai yơh ngă brơi ƀing ta rơ̆ rơ̆n. Nao glaĭ anŭn. Kơtang hloh ƀing ta nao pruih phe. Ruă pruih phe ta gleh glan wơ̆t. Nao pơ anai hiăp tơ̆ng. Mŭt mơ̆ng tơma amăng pran jua ƀing ta tơ̆ng. Ngă ƀing ta gliu ƀô̆ mơta ƀing ta. Tui anŭn. Hiư̆m ta pơdơ̆ng anŭn? Pre. Anŭn yơh pô ƀing ta, pre pô ƀing ta đôč. Yua mơ̆ pă lĕ ƀing ta tơlơi ñah bruă anet đôč, bơrơjah dŏ ta, anet đôč. Anai ta arăng lĕ, đuaĭ nao pơ sang amĭ sang ama ñu dŏ. Anai ƀing phrâo dŏ anŭn. Yua kơ anŭn, anet nao đôč. Ƀu anăm chịu hă ta, ƀu anăm tŭ ư, ƀu anăm glăm hă ta ñu anŭn. Ăp ta ƀu thâo, ta dŏ rơkơi bơnai, ta ƀu thâo hlâo tơlơi ñu anŭn. Ta ƀu ƀuh tơlơi ñu, tơlơi tơnap hiư̆m pă anŭn hă. Tui anŭn. Lu wơ̆t tơlơi ñu anŭn. Đưm tơlơi, đưm arăng kơ ƀu đaŏ, tơlơi ñu lu biă mă. Hmư̆ rơkơi ñu hiăp, hmư̆ bơnai hiăp, bơnai ñu wơ̆t wơ̆t glaĭ pơ sang ama ñu bơ. Hơ. Kâo hiăp tơlơi, anai tơlơi pre sang anŏ kiăng laĭ ñu anŭn. Amăng tơngan kiăng laĭ pô ƀing ta. Samơ̆ tơlơi sa boh sang anŏ anai, amĭ ama ñu rơgơi, ană ñu dŏ, ană ñu lĕ dua čô dŏ, rơkơi bơnai ñu dŏ, ană ñu phrâo dŏ, hmâo dua čô ană. Bơnai ñu anŭn, hiăp lĕ ñu, tơgĕt ñu nao đĭ sơdek nao uă kơ yơh, pơgrô kơ yơh anŭn. Ñu blơi xe ñu xe Winner mơtam yơh. Ñu ngă hơget pran pô tăng. Bơnai ñu dŏ hiăp ñu đôč. Ƀu tơlơi tơsĭ kơ yơh anŭn. Bơnai hiăp ñu anŭn yơh. Ñu hiư̆m pă. Ñu glaĭ pơ sang ama ñu. Ơi Adai brơi ama ñu anŭn rơgơi kơhnâo biă mă. Wơ̆t dah tơlơi pô sang anŏ anŭn gah đah mơi bơnai ñu anŭn, ñu hiăp tơkră tơkrin, tơlơi pơklah sang anŏ anŭn kiăng pơrai anai adih lĕ. Samơ̆ gah tơhma ñu anŭn, tơhma ñu anŭn. Rơgơi mă. Gih thâo ñu laĭ hiư̆m pă. Ñu laĭ dăm, ih glaĭ kơ dăm. Bơnai kâo hiăp kâo, bơnai kâo jŏk brŏk kâo anai. Glaĭ. Ama ñu glaĭ. Ih ƀu glaĭ. Gai anai. Ama ñu glaĭ. Wơ̆t ih dŏ anai, ih ƀu đih pơ anai, krĭ abih amăng. Glaĭ. Ñu ƀu hmâo anŏ anih. Glaĭ sang anai ñu dơ̆ng. Wơ̆t dah mơ̆ng tơlơi ană bă ñu ngă tơlơi tơdruă ñu pơyơ̆ sa rup kơtơ̆ng čơlah anŭn pơrai anai. Samơ̆ ñu brơi tơhma ñu anai, tơhma ñu anai. Pơtô kơ ană ñu đah rơkơi anŭn. Ƀing ta hiư̆m? Ơi, dŏ mơ̆ anai, mơ̆ anai, kâo iâu ta grañ anai, kâo iâu ta grañ anai, kâo biai gih anai, kâo laĭ anai, ñu ngă soh, dŏ gah ană ƀing ta hiư̆m, mơ̆ ană ƀing ta, đaŏ kơ ană ƀing ta laĭ hơget, đaŏ abih. Pơdŏng ană ƀing ta, ană ñu laĭ ñu ren hiư̆m. Anŭn pơrai sang anŭn. Ană amĭ ama, amĭ ama mă trŭt, ngă pơrai sang anŏ, ană ƀing ta hmâo mơ̆n. Tơlơi hơget ƀing ta hơdip amăng sang anŏ ƀing ta. Ƀing ta kiăng ñu rơnŏm gŏp či pơdơ̆ng đĭ hrup kơ ta hrăm tal blung lĕ. Ta anăm ôh ngă pơrai tơ anŭn. Anŭn yơh tơlơi hmâo sang anŏ anŭn, tơlơi bơnai ñu ƀu thâo mă gŏ đôč. Tơl mă pơklaih anŭn. Dŏ anŭn anŭn. Yua hơget? Pơtrŭt amăng amĭ ama čơlang ană, tơhma ñu anŭn. Ană anai tơlơi mă gŏ asơi ƀu thâo mă. Seng hrŏp ƀu thâo. Gah kơnh lĕ ƀă ană ih. Lĕ tơnă asơi ană ih. Dŏ anai ñu anŭn hiư̆m pă. Thâo mơ̆n. Hiăp jŏk brŏk ană ñu. Djơ̆ anai hiư̆m thâo jing pơ anăp anai. Lah hiăp tŭ tăt ană ñu. Tơl mă pơklaih. Anet neo dŏ anŭn đôč. Anŭn arăng pơrai lĕ anŭn. Anŭn yơh ƀing ta tơlơi ƀu kiăng ôh tơlơi sang anŏ ƀing ta pơrai pơčah. Nanao ƀing ta kiăng pơ anŭn hiư̆m pă. Hiam yơh. Anai yơh amăng anai ñu laĭ, pơrai anai lĕ, kâo đŏk ƀing ta Yuan tơlơi pơhiăp ñu laĭ tơ anai, ñu laĭ tơ anai. Ñu laĭ ném xuống anai, đập vỡ anai, xé bỏ anai. Ñu laĭ tơ anŭn đánh đổ anai, phá anai. Lu ñu anŭn. Hmâo amăng kâo glô đah kơmơi. Kâo dŏ kơi kơ anai ƀu jăk anai. Ñu laĭ. Ih rŏ kơ pơklaih lĕ ñu đôč. Dŏ pơ arăng năng ai ñu, huai ƀiă plai ƀiă hiam ƀiă. Hmâo pơmĭn tui anŭn bĕ. Kơi kơ dŏ anai ƀu jăk anai, anai ƀu jăk anai ñu laĭ. Năng ai pơ arăng huai anai. Ñu anai ƀu jăk ôh. Hmâo pơmĭn bĕ. Kiăng mă phá ñu đôč lĕ ñu bĕ. Lơi hmâo pơmĭn tui anŭn kơnh hiăp bĭt Ơi Adai. Ta ruah mă. Ơi Adai pơgop ƀing ta. Anăm ƀing ta tơlơi pơrai lĕ ñu dơ̆ng tah. Mơ̆n đĭ bĕ. Wơ̆t rơkơi ƀing ta ƀu wao. Ta laĭ ƀu djơ̆ pơal rơkơi đing pơta dơ̆ng đĭ sang ôh. Ta hrŏm hơbĭt hăng ñu. Anai pơdơ̆ng sang anŭn pơhrŏm hơbĭt rơkơi ƀing ta. Tơdah rơkơi ƀing ta mơ̆n sang simăng. Ta ƀu thâo mơ̆n ôh. Ta wŏ simăng jă ƀơi kra anai. Ta djru lĕ mơ̆ng anŭn. Anai rơkơi ƀing ta mơ̆n sang ƀu wŏ mơ̆. Lui jik jak rơkơi ƀing ta soh. Ta pơgop ƀơ̆ng pă. Amăng mơ̆n sang. Ta hiăp đa soh dêh. Hă? Ñu liên quan abih tơlơi ñu anŭn. Đơ̆t tơlơi ngă hơget ƀing ta khŏm hmâo djơ̆ amăng anŭn mơ̆n, pơgop amăng tơlơi pran ƀing ta, amăng song năm. Čem rong ră ba ƀing ta, ăt rơkơi mơ̆n. Tui anŭn. Anŭn tơlơi rơgơi. Tơdah ƀing ta ƀu ngă anŭn, ơ, ai ñu anai, ơ, sang ñu anai, ơ, glai ñu anai, ơ, ai ñu anai, ta ƀu hmâo anai, ai ñu anai. Anăm mơ̆n sa čô pơdơ̆ng đĭ. Tui anŭn yơh kiăng biă mă amăng đah kơmơi ƀing ta, nanao ƀing ta, pơgop hăng đah rơkơi ƀing ta. Pơdơ̆ng đĭ. Hlâo ƀing ta jưh. Đah kơmơi su jên thâo. Hơbŏ sang anŏ. Đah rơkơi su jên ƀu thâo. Ñu laĭ đah rơkơi hăng tơlơi pơhiăp ƀu ak. Tơlơi pơhiăp anai kâo ƀu kiăng hiăp mơ̆ng anai. Ñu laĭ hơget? Đah rơkơi ñu laĭ anai, sa čô ñu nao pơ anai, hơdip pơ anai, ƀu hmâo hơget ôh, hiăp lu mơta tơlơi. Ñu kiăng lĕ lui rai mơtam yơh, ngă hơdră ñu pă, lui đah rơkơi ñu anai. Tui anŭn. Anŭn yơh tơlơi, tơdah hmâo amăng sang Ơi Adai ƀing ta, tui anŭn. Ƀing ta anăm hmâo kơnuih hơdip hrup anŭn ôh. Ƀing ta mơ̆n pơdơ̆ng đĭ sang mă. Đah rơkơi ta hiư̆m pă. Ƀing ta rơnŏm pơgop hiăp ak. Tơdah đah kơmơi hiăp rơ̆ ŭn du. Kơnô amăng tơlơi jơlah jing hiăp. Ngă brơi pran jua đah rơkơi mơak biă mă. Ñu rơ̆ ŭn biă mă. Kâo hiăp bĭt sa čô. Kâo laĭ anai. Ih mă bruă rơgơi jăk ih. Kâo ƀu kiăng arăng ih kơ rơgơi. Kâo kiăng jăk ñu động lực kâo lĕ ñu Yuan hă. Mơ̆ng bơnai kâo. Laĭ anŭn. Kâo ƀuh bơnai ñu ƀă, ñu pơkra seh đa. Rĭm 11 mông, nă ñă nước yên đa anŭn, 40.000 anŭn ñu hmâo anŭn. Nă dŏm anŭn, brơi kơi ñu, mă ia ñu. Kơi rơmet jơ̆ng, ñu ček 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 mă lŏk lơi, ñu ček ček mă ƀalŏng, mă rơmet, kâo năng hơget nă, đơ mơi anŭn dơ̆ng. Yă ră, kơ ră, kơ ră, kơ ră, kơ ñu mă nă, kơ, kơ. Kơi ñu dŏ hĭ anŭn. Anŭn nă, đơ mơi. Tơl klăm kơi ñu rơmet anŭn dŏ, kơi ñu pač ngăn, rơ̆k ñu năm anŭn ñu mă aluh rĕ gĕt gĕt ček ček ñu bar bar. Anŭn, đơ mơi anŭn. Ak wĕ. Hơpă čơpăng pơprăk anai. Ñu mă klep klep kâo tui năng lơi lơi kâo năng. Anŭn. Hră Adai kiăng ƀing ta pơdơ̆ng sang anŏ. Rơkâo kơ Adai djru kơ ƀing ta. Kiăng ƀing ta biă mă pơgop pơdơ̆ng sang anŏ ƀing ta. Đah rơkơi ñu lu lin wơ̆t tơlơi pơdơ̆ng sang anŏ, ñu lu mă amăng anŭn, samơ̆ ƀing ta pơgop amăng ñu anŭn. Tui anŭn. Kiăng sang anŏ ƀing ta hiư̆m pă. Mă tơlơi rơnŭk rơnua. Rơkâo Ơi Adai tŭ mơyun abih bang ƀing ta. Amen. Mơguah anai ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ding kơna Ơi Adai. Đŏk pơblang ƀing ta boh hiăp Ơi Adai amăng hră Pơrơtuh, črăn 14, lan 1, lan 2. Hmâo mơdua mơta tơlơi pơhrăm mơguah anai. Đah kơmơi kơhnâo laih anŭn đah kơmơi mlŭk. Ƀing ta hmư̆ đah đong ding kơna Ơi Adai ñu hmâo pŏk pơblang. Mơ̆ng anai ƀing ta sa pran jua hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ, rơkâo kơ yă Yuên đĭ pơ anăp anai iâu laĭ kơ tơlơi pơhiăp Ơi Adai ƀing ta hmư̆ ƀơi guah anai. ta suaih. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ih, Ơi Adai Ama. Ih jing Yang prŏng hloh kơ abih bang, jing Yang lăp gơmơi pơpŭ, lăp gơmơi bơni. Tơlơi khăp, tơlơi pap Ih prŏng prin ơ Ama, Ih dŏ hrŏm hơbĭt. Ih wai lăng pơgang, Ih djru gơmơi tơlơi rơnŭk rơnua. Mơ̆ng anai pơklŏn rơgao truh pơ mơguah anai. Mơguah anai mơ̆n abih bang ƀing ană bă Ih khăp rai ƀơi anăp Ih, kiăng kơkuh pơpŭ bơni hơơč anăn Ih. Blung hlâo kâo pô jing sa čô mơnuih soh, jing sa čô mơnuih ƀu năng lăp ƀơi anăp Ih ôh, ơ Ama. Kiăng dŏ dơ̆ng ƀơi anăp Ih, pơhiăp pơala brơi kơ sang Ơi Adai Ih ƀơi mơguah anai. Ih pap brơi tơlơi dur mơ̆n tơlơi kơƀah kâo, wơ̆t rĭm čô ƀing ană bă Ih kar kaĭ mơ̆n. Ƀơi mông anai gơmơi hmư̆ sa jơlan tơlơi Ih pơhiăp, kiăng pơtô, kiăng pơhrăm kơ rĭm čô ƀing gơmơi. Hrơi anai mơ̆n jing djơ̆ kơ hrơi đah kơmơi phrâo hiam. Gơmơi mơak, gơmơi jing sa čô đah kơmơi. Ih ruah, Ih iâu mă gơmơi jing ană bă Ih, jing plơi pla Ih, jing pô Ih khăp. Bơni hơơč Ih biă mă ơ Khua Yang. Găn amăng tơlơi pơhiăp Ih, ding kơna Ih hmâo đŏk găn pha brơi pơblang, ơ Khua Yang ơi, kơ rĭm čô gơmơi tui hmư̆ laih. Kiăng kơ rĭm čô gơmơi thâo krăn. Nŏng nŏng anŭn, sa čô đah kơmơi rơgơi hăng sa čô đah kơmơi mlŭk. Hră tơlơi pơhiăp Ih amăng hră Tơlơi Pơrơtuh čih ruai glaĭ kơ sa čô đah kơmơi rơgơi hiam thâo huĭ pŭ kơ Ih. Laih anŭn pơdơ̆ng sang ñu hmâo tơlơi kơjăp, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, hmâo tơlơi mơyun hiam. Samơ̆ sa čô đah kơmơi mlŭk, ơ Khua Yang ơi, pơrai sang ñu. Ơ Khua Yang, gơmơi pô lăng glaĭ anai pơklŏn rơgao. Gơmơi jing sa čô đah kơmơi, Ih ruah, Ih iâu mă. Kiăng kơ gơmơi dưi jing sa čô mơnuih thâo huĭ pŭ kơ Ih blung hlâo, thâo pơpŭ kơ Ih, thâo krăn gơmơi jing sa čô đah kơmơi. Gơmơi ƀu năng lăp ôh, tŭ mă tơlơi pap, tŭ mă tơlơi khăp, tŭ mă tơlơi mơyun hiam mơ̆ng Ih, ơ Ama. Gơmơi ƀuh glaĭ anai pơklŏn rơgao. Gơmơi ka thâo ngă pơgiŏng ôh kơ bruă sa čô đah kơmơi, hrup hăng sa čô đah kơmơi rơgơi anai. Ơ Ama, čang rơmang Ih djru kâo, hăng djru rĭm čô ƀing đah kơmơi gơmơi. Kiăng kơ gơmơi dưi hrăm tŭ, mă tŭ, sa čô đah kơmơi rơgơi, sa čô đah kơmơi kơhnâo, thâo hơdip amăng sang anŏ, thâo pơđĭ ai amăng sang anŏ, thâo čuh lŏm amăng sang anŏ, thâo pơtô pơhrăm amăng sang anŏ, thâo ngă djŏp mơta bruă kơ sa čô đah kơmơi. Ơ Ama, kơnơ̆ng kơ Ih pô đôč dưi djru gơmơi, kiăng gơmơi dưi jing sa čô đah kơmơi rơgơi kơhnâo. Anăm ôh brơi gơmơi jing sa čô đah kơmơi mlŭk, pơrai sang ñu, ngă brơi sang anŏ rơngot, ngă bruă sang anŏ, ƀu thâo pơhiăp hăng mơnuih jum dar, hăng mơnuih plơi pla. Tui anŭn yơh kiăng gơmơi dưi ƀuh glaĭ anih pă gơmơi dŏ, đah kơmơi pă gơmơi dưi mă tŭ, dưi hrăm tŭ, ơ Ama, čang rơmang Ih djru kâo. Hăng rĭm čô ƀing đah kơmơi gơmơi, hăng rĭm čô ƀing djru đaŏ gơmơi, kiăng gơmơi thâo krăn, thâo hluh kơ boh pơhiăp Ih. Anai kiăng kơ rĭm čô gơmơi djă pioh nanao, čih pioh nanao amăng pran jua, amăng tơlơi pơmĭn gơmơi, kiăng dưi jing sa čô đah kơmơi hiam klă ƀơi anăp Ih Ama. Mông anai gơmơi bơni hơơč Ih dưi djru gơmơi sa jơlan tơlơi pơhiăp Ih. Kiăng kơ rĭm čô gơmơi hơdơr laih ană pioh ngă tui hơget pơhiăp Ih pơtô gơmơi mông anai Ama. Kơ pơyơr jao đĭ abih bang tơlơi kâo hiăp bĭt kâo kwưh kơ Ih ƀơi mơguah anai. Ih hmư̆ hăng laĭ glaĭ tui tơlơi Ih kiăng Ama, iâu laĭ bơni hơơč Ih, anăn Ană Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mơ̆ng anai hlâo ta čih hơdră mơ̆ng tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Rơkâo sang Ơi Adai ta hăng tơlơi pŭ ƀing ta gŭ dơ̆ng. Ta iâu laĭ tơlơi Khua Yang Yêsu pơtô. Giŏng anŭn ta adoh Haleluya, laih anŭn ding kơna Ơi Adai hơơč tơlơi mơyun amăng tơlơi jơnum ta guah anai. Ƀing ta iâu laĭ hơbĭt. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ ƀơi lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar hăng gơmơi hmâo pap brơi mơnuih ngă soh kơ gơmơi. Anăm dưi ba gơmơi lê̆ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh pơ tơdơi adih nanao. Amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih Ơi Adai. Yua kơ Ih hmâo dŏ hrŏm gơmơi amăng mông mơnit gơmơi čơdơ̆ng mŭt jơnum kơkuh pơpŭ Ih amăng guah anai. Tơl truh mông jưh anai. Tơlơi ƀuh pơdơ̆ng tơlơi rơnŭk rơnua hơ̆k mơak biă mă. Ƀuh glaĭ kơnuih ană bă Ih hmâo pơtrŭt kơ ñu rai lu lin. Ăt rơkơi mơ̆n tơngia kơ ñu bah jơlah ñu adoh đĭ bơni Ih mơ̆ng hmư̆ asăp Ih tă tăn. Ơ Ama, bŏ tơlơi mơak mơai biă mă. Bơni Ih lu lin biă mă, yua mơ̆ng Ih yơh pơtrŭt alum mơnur ñu ngă tui anŭn. Mông anai dơ̆ng Ama, hlâo mơ̆ tơbiă mơ̆ng anih anai. Rơkâo Ih mơ̆n Ama, brơi tơlơi mơyun hiam Ih lu hloh dơ̆ng kơ ƀing ană bă Ih. Rơkâo Ih čông tăt ñu amăng jơlan hơdip tơdơ̆ng ƀơ̆ng huă rĭm hrơi. Kiăng đuaĭ tui boh hiăp Ih Ama. Tui anŭn yơh hmâo tơlơi mơak amăng sang anŏ tơlơi rơnŭk rơnua. Rơkâo Ih git gai abih bang čô. Gơmơi bơni yua hmâo dŏ hrŏm tơlơi khăp pap pơđuaĭ tui rĭm čô gơmơi. Mơ̆ng anai hlâo biă gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih, gơmơi iâu laĭ amăng anăn Ană Ih, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing krô sang Adai ta, ta dŏ ber hmâo tơlơi pơtă mơ̆ng pô čih hră mơ̆ng sang Adai guah anai.